Dyma Mr Trystan Phillips, Pennaeth yr Adran Gerdd yn Ysgol y Preseli. Mr Phillips, anwch chi plis dweud ychydig wrthom am pam wnaethwch benderfynu ar brofi gyda'r app Audioboo? Pan mae'n dod i tasgau ymarferol yn y dosbarth, y drefn sy'n gynnu ni ar mwyn cadw sylwstiolaeth, ydy bod y plant i gyd yn eistedd wrth yr offerynnau o gwmpas yr ystafell, a bod ni'n recordio bob disgybl yn annibynnol, felly falle bod yna 27 o blant yn eistedd yn hollol dawel, yn hollol llonydd, tra da ni'n recordio un disgybl. A mae'n broses sydd yn eitha llafurus, a byddai falle gwers dwbl gyfan yn gallu mynd yn gwneud un tasg yn recordio pawb yn chwarae yr un eitem yma. Felly oedden ni jyst eisiau gweld a oedd modd i ni mynd trwy'r broses ychydig yn gyflymach a gweld os byddai'n cael unrhyw fath o effaith. Gret, felly beth yn union wnaethoch chi? Tasg perfformio cerddoriaeth Africanaidd oedd gynnu ni. Felly fe gafon ni fenthyg 5 iPad oherwydd digwyd bod y grŵp oedden ni'n arbrofi efo oedd rhai ond nhw yn rhan o'r arweinwyr digidol? Ie, oedden nhw'n arweinwyr digidol efo ni yn yr ysgol, sori, diolch yn fawr. Felly oedden ni'n meddwl bod nhw'n gallu helpu ni efo'r broses. Felly oedd yr 5 disgybl yma yn mynd o gwmpas yn recordio pawb ar y tasgau ymarferol, ond digwyd bod fel oedden ni'n gweld yn ystod y wers oedd y plant eraill yn mwynhau gweld nhw yn recordio, a felly oedd mwy na'r 5 gwreiddiol yn cael y cyfle i recordio i'w cyd-disgyblion yn perfformio ac yn safio fi rhag mynd rownd yn gorfod recordio pob plentyn yn ei dro. Felly, siwt aeth hi? Aeth hi'n gret. Aeth hi'n andros o dda. Yn llawer iawn yn fwy hwylus nag oedden ni yn ei ddisgwyl. Fel oedden ni'n deud, mi all gymryd falle awr a chwarter i wneud o. Nath o gymryd dim mwy na ryw chwarter awr i recordio pob un disgybl yn ystod y wers. Ond beth oedd mwyaf diddorol i fi oedd pan oedden ni wedyn yn gallu gwrando ar y perfformiadau, oedd y disgyblion gorau i gyd yn dal i cael y marciau uchaf. Ond oedd na grŵp o fechgyn sydd yn gallu bod yn eithaf swnllyd, gallu bod yn eithaf poenus falle yn ystod rhai gwersi. Oedd nhw falle wedi codi o 6 a 7 allan o 10 i fod yn 7 ag 8 allan o 10, sydd ddim falle newid enfawr. Ond os am bwynt ni bod efo tystiolaeth i roi lefelau ar ddiwedd cyfnod allweddol 3, oedd o'n tystiolaeth gwerthfawr iawn, ac falle bod yr elfen mwy cool o gweld yr iPads yn recordio nhw, yn hytrach na fine efo microfon wedi galluogi nhw i godi safon, neu falle oedd y ffaith mai nid fi oedd yn sefyll yno, a mae disgybl arall oedd yn neud i recordio yn gwneud iddyn nhw deimlo'n chydig yn fwy hyderus. Gret, a fyddech chi'n defnyddio'r app eto? Byddai ni yn sicr yn defnyddio yr app eto, achos mae o'n rhywbeth byddai'n gallu arbed llawer iawn o amser arno ni. Byddai ni'n gallu recordio a falle cadw hyd yn oed mwy o dystiolaeth, achos da ni wedi bod yn cadw popeth ar CDs sydd yn gostus i'r adran, a byddai cadw ar yr audio boom yn rhatach i ni. Gret, diolch yn fawr.